Bleiwen eis nach 10 Minutte Programm bei FA1 TV. D'Foire Agricole 2025 geet och esou lues op en Enn an dat ass natierlech fir eis dann och d'Geleeënheet fir mat den Organisateure vun der Foire Agricole ze schwätzen. Si hu vill gezielt kritt dës Deeg an och elo haut nach eng Kéier. Dofir si mer gespaant wéi hire Bilan ausfält. De Gilles an de Misch sinn nach eng Kéier bei eis. Dir schengt midd awer zefridden. Ass dat esou e richtegen Androck, Gilles? Definitiv, also ech muss éierlech gestoen, ech se platt. Déi letzt 3 Deeg déi wore formidabel cool, mee ech freeë mech lo op mengt Bett. Also dat wor wierklech een Highlight dëst Joer, dat déi Foire Agricole hei. An dat ass just nach ze toppen an enger Woch wann s de Papp gëss. Ah, eng bis zwou Wochen, mol kucken, also et ass lo keng Hetz Sandra. Meesch, du waars iwwert de Site haut. Wéi war d'Stëmmung? Wann d'Wieder elo net onbedéngt esou matspëllt, kann ee jo dervun ausgoen, datt d'Leit vläicht e bësse manner gutt drop waren. Mee et waren der vill ënnerwee. Zu den Zuele komme mer elo gläich. Wéi sinn deng Andréck vum Sonndeg? Nee, d'Leit waren net schlecht drop. Déi meescht hate gutt Kleeder ugehat, déi waren der Saach, der Situatioun ugepasst. Et war e bësse méi an den Zelter lass, wat dann och e Virdeel ass. Et ass ee gutt derduerch kommen an d'Stëmmung war awer gutt um Terrain. Komm mer kucken mol nach eng Kéier e puer Biller. Et ass ëmmer erëm schéin dës Foire aus der Luucht ze kucken. Mir weisen awer och elo Biller déi déi lescht Deeg gedréint gouwe bei schéinem Wieder, eben mat der Dron iwwert de Site. Iergendwou grenzt dës Foire agricole jo och un hir Grenzen, ne, well de Bob Steichen, de Buergermeeschter, deen elo och beschäftegt ass an dëse Minutten, deen elo net ka bei eis sinn, huet et gesot, et gëllt elo éischter ze consolidéieren. Extrem vill Visiteuren, e Site deen esou grouss war dëst Joer wéi nach ni, fir iech selwer alleguer, well hannert iech zwee ass jo och eng Equipe vu Leit déi mer och kënnen nennen. Ech mengen do ass d'Anne mol, wat och elo am Congé de maternité ass, dann hu mer hannendrun eng ganz Equipe, Dir kënnt se vläicht selwer mol nennen, well et ass jo eng flott Equipe déi dat doten alles realiséiert. Jo absolut, also déi Haaptekipp dat sënn ebe mer zwee plus d'Anne plus d'Saskia an dann awer och elo nach de Steven, d'Patricia an d'Tessy, déi eis elo och déi letzt Zäit, also Wochen an Deeg a Méint quasi tatkräfteg ënnert d'Äerm gegraffen han. Awer dann natierlech och dem ganzen LTA an déi ganz Employéë van der Gemeng, also fir alles wou mer dra gedacht han, se 6 Saachen déi mer vergeessen han, déi van hinnen opgeraf goufen, opgefonge goufen an déi si an d'Weeër geleet han, ouni datt mer iwwerhaapt mol vill dovunner matkricht han. Also Dat heien ass een, dat funktionéiert nëmmen am Team an ouni dat geet et nek. Meescht d'nächst Joer ass keng Luga, natierlech awer erëm eng Foire Agricole. Wat ännert do? Well dëst Joer stounge jo e puer Leit an der Schlaang fir och nach op d'Foire ze kommen, déi der hutt missten Nee soen. Jo, also mir hu bëssen Terrain investéiert an d'Luga an ech mengen dat war ganz richteg. De Feedback vun deem Terrain war immens gutt. De Leit schéngt dat gutt gefalen ze hunn, datt do déi Planze stungen. Mir perséinlech Huet dat och immens gefallen. Fir mech war dat dee schéinsten Eck vun der Foire dëst Joer. Jo, deen Terrain kënne mer nächst Joer dann erëm un aner Aussteller verginn. An voilà, villäicht baue mer do eppes ganz Neies d'nächst Joer op där Säit op. Voilà, et ass op alle Fall d'Idee, erëm e bësse méi Plaz de Päerd zouzeschreiwen nächst Joer op där Plaz an dat enker méi grouss ze maachen. Mee mir schaffen u méi Piste fir d'nächst Joer an, bon, déi gitt an den nächste Méint gewuer, wa mer Mir maachen elo nach, mir halen d'Saach elo nach spannend fir nächst Mee Joer. no der Foire ass virun der Foire, dat muss ee wierklech och esou gesinn. De siwente Juli fänkt d'Organisatioun, dat heescht muer, un fir d'Foire 26. Ne? Et ass schonn am Gaang esouguer vläicht e bëssen, nee? Zum Deel jo, mee ech muss awer soen, moarn ass éischter nach de Rouetag, de Ruhetag, dee mer eis mengen ech och verdéngt hei, jiddereen hei. An dann den Dag dono geet awer lass. An ech menge mer kommen da mat flotten Iddien, wéi een dat heiten nach e bëssen aneschters kann opstellen. De Michel Lanners, den Direkter vun der Hotelsschoul, deen huet mer eng Kéier op enger Soirée vun engem Brëll geschwat, engem Ray-Ban Brëll, wou hei uewen dann och d'Kamera an d'Videokamera mat dra sinn. Ech hu mer dann de Spaass erlaabt, fir mol eng Kéier iwwer d'Foire mat deem Brëll ze lafen. De Xavier Salomon, eisen exzellente Videomonteur, huet dorauser dat Ganzt dann och am Timelapse duergestallt, fir emol ze gesinn, wat een do alles vun der Entrée hei vir ka gesinn. Dat e bësselchen als klenge Gimmick, fir d'Vilfalt vun dëser Foire duerzestellen, déi wéi vill Kilometer, hutt Der dat eng Kéier gerechent, u Weeër an esou weider bitt? Also si ass e Kilometer laang, mee wéi vill Kilometer Wee mer hunn, hunn ech ni genau nogerechent. Zënter, zënter, zënter eng Äert. Ech honn mäin Podometer gekuckt virun zwee Deeg, ech hunn an engem Dag 20.000 Schrëtt gemeet. Dat war, dat war ok. Ech hu kee Sport méi musse man. Gëtt et Saachen, wou Der sot, dat muss mer änneren, dat war net esou gutt, Gilles? Och deen Exercice gëtt jo bestëmmt gemaach. Jo, eng Saach fält mer do spontan an, an zwar de Kannereck, dee mer dëst Joer aménagéiert haten. Dee wor nek visibel genou. Mer hate lo, ech hat e Feedback kricht, esou vill Familljen, déi haten eng Platz gesicht, fir d'Kanner ze stëllen, ze wéckelen. Déi Platz hu mer jo extra aménagéiert, mee e guff nek fonnt. Do musse mer e bësse kucken, fir eng Ännerung ze maachen. Mee soss am grousse Ganzen sinn ech awer ganz zefridde. Parkingstechnesch ass alles gutt gaang, oder? Parkingtechnesch ass gutt gaangen. Et ass lo just mat dem Reen, wou et afänkt schmiereg ze gern, bulli ze gern an déi d'Autoe musse rausgezoe gär. Mee fir de Rest ass d'Situatioun awer optimal. Ass den ëffentlechen Transport, ass deng Navette akzeptéiert ginn? Jo, ech hat sou eng Geschicht héiert, héieren, dass eis Garde champêtre sech och de Spaass draus gemat ha mat der Navette ronderëm ze fahren a sech ze filmen. Ech mengen, dat weist well gutt, dass et gutt ageholl gëtt. An ech hat och verléckt héieren, deenen de Kanner hier gesot haten, Ah jo, voilà, wat wor däin Highlight? Trakter fahren. Also dat, ech mengen, dat gouf gutt akzeptéiert. Elo kommen ech dann natierlech bei e wichtege Bestanddeel. Eng Foire gëtt jo ëmmer och dru gemooss, wéi vill Visiteuren do waren. Elo ass et eréischt fënnef vir fënnef, dat heescht, mer sinn nach net ganz do. Kënnen jo nach Leit déi nächst zwou Stonne kommen. Mee trotzdem, Dir hat annoncéiert kuerz no eng, dass déi lescht zwee Deeg, Freideg, Samschdeg, 28.000 Leit um Site waren, zwee méi wéi d'Joer virdrun. Wësst Der schonn esou e bëssen, a wéi eng Richtung dass et mat de Schlusszuele geet? Nee, also iwwerhaapt nek. Also ech hat lo enker fir an, jo, enger hallwer Stonn ech enker an der Kees nogefrot, wéi wäit se mam Zelle sënn. An déi ganz Logistik hannendran ass awer relativ komplizéiert, well mer méi Entréeën han. Dat heescht, vun enger Entrée weess ech ongeféier, wat fir eng Richtung datt gees. Ech mengen, de Rekord ha mer dëst Joer nek gepackt, eben duerch d'Wieder, mee am grousse Ganze kann mer awer ganz zefridde sënn, dass hokt awer nach esou vill Léit hei op den Terrain komme sënn. Wann ech ronderëm kucken, also d'Weeër se gefëllt, d'Léckt se gutt drop, egal ob lo mat Prabbeli, ouni Prabbeli, mat Cowboy oder näischt. Also d'Stëmmung ass gutt a mer sinn trotzdem ganz zefridden. An da, mee ech muss jo soen, et kënnt och net ëmmer op d'Quantitéit, mee op d'Qualitéit vun de Leit un. Jo, also d'Qualitéit vun de Leit, d'Qualitéit vun den Aussteller, vun der Infrastruktur virun allem. Mir probéieren ëmmer den Niveau hei héich ze hale fir eisem Visiteur een richtegt gutt Erliefnis ze bidden an do denken ech si mer rekordverdächteg wat d'Qualitéit ugeet. Mir probéieren eis all Joer ze verbesseren. Dat heescht net, datt déi Leit viru mir schlecht waren, mee mir bauen op eng immens gutt Foire all Joer nei op a fir mech war et eng vun de schéinsten, déi mer jee haten. Dat ass e schéint Schlusswuert an ech giff dat dann och gäre mat engem Merci vun eiser Säit aus, wat deen digitale Programm ubelaangt, och ofschléissen. Décke Merci un Iech zwee, un de Bob Steichen an d'Martine Hansen, déi och un dëst Produkt gleewen an an der Hoffnung, dass mer nach eng siwent Editioun d'nächst Joer och däerfe maachen, fir d'Foire bei d'Leit ze kréien. Ech giff dann déi ganz Equipe vun FAE TV bieden, op d'Bün ze kommen. Dat sinn déi Leit, déi Iech déi lescht Deeg a Stonnen, ech kann Iech soen, si hunn net ganz vill geschlof, hei ënnerhal hunn, eis Mobile Reporter, eis Kameraleit, eis Leit an der Regie, verschiddener Kënne guer net hannen aus der Regie eraus. De Lloyd en décke Merci, de Leit vu Media for All, dem Marc an dem Loïc, all hinnen, vläicht och vun Iech hei en décken Applaus fir déi super Leeschtung, déi si bruecht hunn. Mir hate leider Maquillage hannenaus, de Sam, dee fir Kameraen zoustänneg war. Hinnen allen décken, décke Merci. Hei kommen der ëmmer nach, also et ass eng Equipe och vun 30, 40 Leit, déi do am Asaz war, fir Iech dee Programm, jo, kommt roueg bei mech eriwwer, fir dee Programm hei méiglech ze maachen. Iech all en décke Merci, mee ech wëll awer ee speziell ervirhiewen, ech mengen, do sidd Der all d'accord mat mer, D'Lisa Kurt huet hei eng Wahnsinnsaarbecht geleescht fir d'Preparatioun vun där Foire hei. Lisa, Chapeau. Do kanns de kräische mat eisem neien Hobbykach, kënnt iech an d'Äerm falen, deen ass am Gaang Ze drénken do ënnen. Ech weess net, ob mer kënnen afänken, mee John, deen däi schéine Gebuertsdagshutt nach eng Kéier op. 't ass derwäert, dass mer deen nach weisen. Lloyd, ech weess net, ob s de deen mat enger Kamera iergendwéi agefaang kriss, mee lenk dee. Komm hei erop, komm erop, komm erop bei eis. Bréng de Béier mat, jo, 't ass egal, 't ass alles erlaabt. Hei ass eisen Hobbykach vum Joer 2025. Ass en net schéin? Super. Voilà. Iech alleguer, wou och ëmmer der eis nogekuckt hutt, sief dat op fri.lu, op rtl.lu, op Post TV, op de Social Media, en décken, décke Merci fir ären Intérêt. Deelt eis Contenue gär, duerfir ass déi digital Foire no, fir alles nach eng Kéier nozekucken. Mir soen iech alleguer en décke Merci fir dass der derbei waart, dass der matgemaach hutt, dass der eis ënnerstëtzt an hoffentlech dann bis d'nächst Joer, wou mer erëm op iech zielen. Hei nach déi schéinste Biller vum Dag. Alles Gudds Iech alleguer, Merci dass der derbei waart a Rendez-vous d'nächst Joer den éischte Juli Weekend fir d'Foire Agricole 2026. Ciao alleguer, ciao! En Dîner en tête à tête mat enger Perséinlechkeet, mat wéi enger wier dat? Ech ginn da mat där eessen. Happy birthday to you Happy birthday to you. Kacht Waasser schon? Nee, nee, brauch keng Zäit. Da maan ech nach e bësse weider. Tomaten an den Frigo? Net onbedingt. Ooh, schon den éischten, oder war schon soss gutt. Sot dofir Doki Doki an e schéinen Owend vun Osaka an bis geschwënn zréck zu Lëtzebuerg.